Tervist rahvas, minä olen Kaita ja see on minu ASMR-kanal. Anyways, mul on kooh kahjus ja ma tean, et paljud tahavad nagu pikemat videot ja värki, aga nagu olude sunnil, ehk siis nagu kooh kahjus, pole see kahjuks võimalik. Võibolla te saate nagu mingi 5-minutilise video täna, aga ma ei tea, honestly, nagu ma ei saa seda kooki ära kõrvetada, you know. Anyways, täna mõtlesin, et ma teen siis teile sellise väikse spa-momendi, nii et lihtsalt lõõgastu. Pärast rasket koolipäeva või mis iganes sul seljadega on. Ma võtan su make-upi maha. Ma siin sellise üli hoti make-up removeri. Ja siis ma avan oma pakki nende filmsidega. Okei, mul läks natuke aega, I'm sorry about that. Anyways. Te võite kommenteerida, kuidas te elu läinud on vahepeal. Ma tean, et ma pole kaua aega kind of postitanud. Aga ma ei tea, mul lihtsalt muud tegemist. No, anyways, võid silmad kinni panna. Anyways, I mean, mul on muidu hästi läinud too, nii et ma ei tea, XD. Te võite kommenteerida enda mingi, ma ei tea, eluküsimusi ja probleeme minu kommentaariumisse. Ma arvan, et see oleks päris naljakas. Anyways, nüüd ma puhastan su näo ära selle üli hoti asjaga, mis mu nagu emmel vanni toas oli. Ei, ära kuku. Anyways. Tšai, lei. Anyways. Võtan veel ühe vati thingi. Ma arvasin, et see kõlaks paremini, see nagu klaasis pudel, aga ei. Anyways. Siis mõtlen selle koogi peale praegu seal. Ma juba näen, kuidas see nagu krisp. Väga tore. Ai, olso, siis ma avastasin, et mul on selline üli hot nagu... Ei. Rahu. Terve universum on minu vastu lihtsalt praegu. Siis ma vastasin, et mul on selline üli hot Carmex alles sellest asma 12 olin. Ja see töötab üli hästi, nii et anna ma huuled siia. Imeline. Ja siis ma mõtlesin, et ma teen sulle maski. See on ka mu emme oma, mul ei olnud nagu mingid muud maski lihtsalt. Tavaliselt ma teen endale nagu seda teo omat. See sheet mask või mida iganes. Mul ei olnud seda. Et sina saad nagu selle maski. Tavai. Anna oma nägu siia. Lihtsalt lõõgastu. Nagu lihtsalt lõõgastu pesti. Imeline. Girl, jumala kena. Anyways, mul on käed ikka selle maskiga koos tooni. Ma nagu lähen pesen need ära. Sina mingi pane silmad kinni ja lihtsalt nagu kuula seda retro FM, mis mul seal backgroundil käib. Igataes, ma olen tagasi ja pesti. Ma tõin sulle teed nagu. Ma olen nii hea sõber. Ma tean seda vähe, aga nagu... Ma ei tea, kingitud hobuse suhu ei vaadata või mida iganes. Anyways. Jooma teed. Naudi oma elu. Ma luugi vabandan, et siin videos nii palju katte on nagu kinda pole minu süü, nii et ma kinda ei vabandaga. Igatahes, mul on selline huulemask. Ja on tahan sulle proovida teha. See on cherry maitsemine. See on selline üli hot. Nii võis anna oma huuled siia. Tubiones see on kinda halb, aga nagu it's okay, ma arvan. Võibolla see ei ole nagu sinu jaoks halb, võibolla see minu jaoks. Anyways. See oli minu video. Ma tänan, et sa vaatasid. Ilmselt näem uuesti mingi 5 kuu pärast, nii et... Ja sina lõõgastu ja maga. Näe ilusõid unenägusid pesti, nagu ma armastan siind. Ma ei tea, kommenteerige, kuidas teile uued hotid bangsid meeldivad. Ma lõikasin endale curtain bangsid ja edes ilusõid unenägusid.